Құда ғимай көмектесіндер! Егер менімен жүзбе-жүз сөйлеспесен, полиция бөлімшесіне барамын. Топырағы кеуіміз үйленгелі жатырмыз. Құдалық жағынын ыңғайластырып жатырмыз. О, қуаныштымын. Таң атпастан қайда бардың, Мираль? Соңғы не болды? Бұлғу бізді алдап соқты. Көзімді бақыр айтып қойып, қырғы өтірігін айтып тұр. Сен бүгін кетесің бе? Үлілді өге әкесі тезкенін бүкіл мектепке жаямын. Құдай жасаңды бергір. Сен қандай қызсыңа? Ай, Үлілай, демек солай ма? Осыдан көресің. Саған не істейтінімді көресің. Саған Кемаль көкіңді танытам. Мұрнын тезкен тайлақтай қылып сені ыңғайыма көндірем, айтқаным айтқан.